Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapatang kitolah baraja tentang pasambahan baretong hari barale atau manantuan hari barale bagian 1. Kini adalah bagian keduanya dari jawaban oleh si Alek Jamu kepada si Pangka. Ikuti terus dan sana videonya sampai selesai. Oke? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iko adalah jawik sambah siriat caramu membuat hari barale. Manyo angku datuk pakih kayo dikembalikan sambah kepada angku datuk. Apalah sambah yang dikembalikan kepada angku datuk. Nang kini tu sepanjang himbauan datuk tadi nan talewa ke tengah-tengah himbauan tetabu akan rapi terhadap kepada badan diri ambo apalah buni nantara. Hulunya lah ambo mudiakan, muaru lambo iliakan, ambo tapak sepanjang alu tagak, nampatuh ke nantu patuh ke penghulu. Menangah himbauan dari datuk, gumantu segalu batang tubuh bakipih paluh di dadu bakaja darah kemuku. Sebab ba'a redeba itu, pihak di badan diri ambo, nak bau pamu sampan ketik nan jolang. Sudah pelangkapan alun cukui, kok kabalai manapi-napi ke pulau gari ibayo, ke tangah takui tiga lombang. Nak pitua datuk ju, baburu ke padang data dapik larusu balang kaki dibawa ke tengah padang. Baguru ke palang aja alun pandai guru lamati dicari surik-surik hilang. Saguncang bumi jolangi barombak lawi sailan berkumpul karang ketapi ikut karam ambo tanpa itu mak. Tapi disimak madu kato disilau mak doranji. Nang kato tantu dijawik nang gayung tantu disambik. Sepanjang buah persembahan datuk tadi kondak tahu lambaknya buah kondak tabalik di memanggang de ambo kabaa kola. Itu nama ngamang nang berusuh tambut tu. Sekian sambah dari ambo pulang malum pada datuk. Las sampai di mama ambo stan bandaro. Sepanjang rundiang datuk tadi baalah bunyi nantara. Kondak taulang babanya kuah kondak tabali di memanggang de ambo kabaa kolah kan ba itu bunyi penitah datuk tadi. Kalau menurut nan biasa di bulan nan panuh di bilangan nan cukup iyo sebanyak katu sebanyak jawit, sebanyak gayung sebanyak sabui. Sebab itu nan biasa nan kita pakai. Ba atonyo kini nangko de ambo nan marusuh yo kaji nan sebanyak tadi. Katu ko indak ka bajawik gayung ko indak ka basabui. Tapi asalai katu ka bajawik asalai gayung ka basabui. Indak ka bauji samo merah, indak ka menimbang samo bare. Panjang disingkit di pulangan saja kepada Allah. Nak pitua datuk ju, babodong ikan di dalam tabik nasi kuah mati baranang boleh lah air ke parabung. Kita ko indak maitong panjang disingkit du bukan mengaji kalah cumanang. Kita ko indak bataruh menyambung datuk. Sekian sambah dari ambo pulang alum pada datuk. Lah sampai di mama ambo pakiah kayo. Ambo sangko tadi tu kabalari samo kancang kabaramu samo dalam baat tonyo kini nangku. Dek duduk nang beropok di tagak nang basusun. Nan ambo letakkan baban ambo junjung. Ambo bayi utang tapa buik. Ambo sepai pasal nan ambo bau. Padolah badan disesu. Seiring balam je barabah balam lalu barabah mandi. Seiring salam je sambah lalu salam kembali jua padu datuk. Anak ayam pandai baranang kontong lah kaki dek buayu tataplah datuk je batanang ambo kamulai kabicara. Sepanjang buah persembahan datuk tadi nan tersirak lah ambo pilih lalu ambo kompongan. Ku anyik lah ambo pintasi ambo sonsong sampai kaulu. Kalau pasiang dia ditumbuh ku memandang dia rupo tumbuh serupo ikut kini. Sirih sahalai minta dicabik pinang segai yang minta digatuk dikupi gambir di balik sadah segalu alik neratangkan ba itu bunyi pinitah datuk tadi. Idah tu de ambo kini nangku datuk takilik jamin di udara jatuh bergolik batu karang habis disembahkan iu. Dek bana sambah nanti bolai kepada ambo surang batin segalu alik jam. Katu warih katu bejawik katu pesaku nambat tolong labasu pemenat adat laba patah depatik dia. Buat tanung kulindam sutu saragi kain jebanang suri di manu talata.
Kaja bakaja sambah tibu timpu betimpu sambah datang titah ka ambu tata. Katu tapegang depan hulu rundiang tapaci dengan tu awak juakilah satuju. Tantang katu kabajawi tibu digayung kamanyawi tapi diambu katibu. Nyatu adat bati tumbuh nyatu pesaku ba anggeran becupat talago panuh bagantang semaraja lelu. Undang-undang misi koda katu iu katu baturi katu indak katu mati katu antah katu tetagul. Umum katu sebenar katu usah basu nama itu. Maka kami ikarlah rundiang jumpakat mencari bulik nan segolong, picak nan selayang. Bulik lah boleh digolongkan, picak lah dapik dilayang. Maka datanglah kami di pepanggil, tibu kami di pebasuan. Basah pula man sebidang bakuak pintu bakih lalu. Naik gatih rumah kadang menikik janjang menepik balu. Duduk di lapik empat putih pandan yang alus manggalitu. Dianyam anak rado gadis dipakai sekali balun kinilah baru terbatang. Satu duduk cara lo tibu tandu alamat putih hati. Barabana lah senang hati de malin indak tabacuan de tukang indak talukian. Allah walam nak kata. Ba'a tunjuk ini nangku lah sayu salapih lah setengah salatakan lah salalah sakada kami menerimu sirih datuk. Tapi semantang pun ba itu tuak tantang sirih datuk nangka tengah masaknya tigu parakan. Nang pertama masak digagang, nang kedua masak dimakan. Nang ketiga masak dimpakan. Tasabui masak digagang tampuk layu daun kuning daunan sirah manggerisi desamu indak terjalan di ulek indak tamakan. Kok jampang gugur dari tampuk usah diharuk naik jujuangan tampan menjadi saruk saja. Tasabui masak dimakan. Katiko tampuk lai bagatah daunan sadang lai baminyak rintang dikijok pinang budu. Dirayu sadah juga dia bararak naik ke cara diumpam digumam-gumam digumam menjadi satu. Kali tinggal di rangkuangan sari naik ke peroman. Parisu maruang tubuh saja anggota ketujuan. Tasabui masak dimupakan. Balun diliik nyulat tampak alun diawai nyulah tarasu. Dipandang sirih lah tentu kadek mani. Dipandang pinang lah satu lama baik. Ba itu puluh sadah jogambi alun bakili ala bakalam bulan lasangkap jadi 30 alun dili ala dimakan dasu lah tibu dalam tubuh. Ba tunjuk ini nangku tantang siri datuk nangka tengah indak kemasak digagang lo bukan puluh masak basirah bibir izin jaralah dari datuk siri ke masakkan saja jumpakan. Cuma segitu jawapan dari ambu ba penapik datuk tentang itu menunggu ambu kabar itu. Lah sampai di mama ambu stan bandaro. Sepanjang parundiang datuk tadi di ambu indak takilim tatikam jajak ujungnya saja ke ambu seba baalah bunyi nantara. Tantang sirih nangka tengah indak kemasak basirah bibir indak puluh masak digagang ke masakan saja ujung pakat. Kan ba itu bunyi penitah datuk tadi. Dek datuk kami bayun lalu bapagamangan bapujuk bapagadang tangi basau tengah do itu unjuk na indak pemarian jauh taibu di hati kami datuk. Babasu di hati nan aduh. Itu nama ngamang nama rusuh di kami itu sekian sambah dari ambu pulang maklum pada datuk. Lah sampai dari mama ambu pakiah kayu. Dek kami segalu alik mendatang adu nama rusuh kumah datuk. Kok jampang sirih datuk kami cabit atau pinang kami gatuk. Tentu indak rancak di pandang batu, indak lama di makarasu. Datuk kamamadang kami bak panih dalam beluka, bak setir pada ilalang. Itu nang kami nak berusia datuk pulang maklum pada datuk. Lah sampai dari mama ambo stan bandaro. Tantang sirih kami kini nangku indak masak dimakan basirah bibir. Kaba masakan saja ujung pakat. Lai ko adat nama itu tu. Lai ko pasal nak bakian. Nak minta penepik bana ambo dari datuk. Sekian sambah dari ambo pulang maklum pada datuk. Lah sampai dari mama ambo pakih kayu. Allah menurut adat kema datuk. Nan bana katu bayu naraju katu jumpakat. Sekiru lah dapik itu jumpakat dibau ke muku nabasamu. Itulah menurut adat yang diadatkan. Allah tarajak di pesaku, Allah basuhu dalam adat kema datuk. Sekian sambah dari ambu pulang maklum pada datuk.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itulah tadi Dunsana, mudah-mudahan bermanfaat bagi Dunsana penyampaian dari Dunsana kita awin pakiah kayo pasambahan maitong hari barale. Ikuti bagian ketiganya Dunsana. Jangan lupa untuk di subscribe ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.